Selamat petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu diucapkan kepada semua guru dan para pendidik yang sudi bersama-sama memeriahkan perkongsian kami pada hari ini. Saya, Melanie Jini dari SMK Likas akan menjadi moderator pada hari ini. Sementara kita menunggu sesi rasmi yang akan bermula tepat jam 3 petang, kata kita isi ruang menunggu dengan mendengar satu perkongsian pendek agar masa menunggu kita akan lebih bermakna. Sebelum itu, untuk makluman para rakan Maya, sesi perkongsian pendek pada hari ini akan disampaikan oleh seorang individu yang telah banyak memberi impak dalam dunia pendidikan di Malaysia. Ini kerana walaupun beliau adalah mantan pengarah IAB yang bersara pada Oktober 2019 dan juga mantan fellow penyelidik kanan di School of Education University of Nottingham, namun beliau masih bergiat aktif sebagai salah seorang daripada ahli Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK dan juga salah seorang koordinator CDL iaitu Connecting Dots Learning. Dengan itu, tanpa membuang masa, saya persilakan Datuk Dr. Mahendra Singh untuk mengendalikan sesi CDL Snippet Reflex On yang bertajuk The Doorknob Teacher Approach. Dipersilakan, Datuk. Terima kasih kepada semua dapat bersama dengan kita untuk sesi kita pada hari ini. Dan kita mula seperti biasa untuk sesi snippet dengan tajuk The Doorknob Teacher. The Doorknob Teacher ni apa maksud The Doorknob Teacher? Kali pertama saya dengar istilah The Doorknob Teacher ni dekat Finland. Kerana kita bila masuk kelas, jarang pintu tu ditutup, kita masuk melangkah aja. Apa? Tapi dia punya perumpamaannya ialah the doorknob teacher. So saya katakan tajuknya dengan arrow tu, kita perlu kurangkan the doorknob teacher approach, iaitu pendekatan guru tombol pintu. Bila kadang-kala kita tahu kita sememangnya sebelum masuk ke kelas, kita perlu buat perancangan. Kita perlu tahu apa yang kita nak ajar. Itu pada lazimnya kita kena buat. Tapi kita tahu, termasuk saya, kadang-kala kita begitu sibuk dan ada dalam kerjaya kita tu, ada detik-detik di mana kita semua mungkin pernah jadi the doorknob teacher. Nak masuk kelas, oh kelas ini apa saya nak ajar hari ini? Kerana kita tak sempat nak merungkai, nak refine, nak uh, bersedia pada saat-saat terakhir sebelum kelas tentang apa yang kita nak ajar. Maka kita terperangkap. Of course, dengan pengalaman yang ada pada kita, kita akan masuk dan kita akan mengajar. Tetapi sejauh manakah dia merupakan PDP yang menjadi satu PDP yang membina kepada PDP-PDP sebelum itu? Pelajaran-pelajaran sebelum itu. Adakah yang dapat menjamin kesinambungan tentang apa yang kita ajar? Sekurang-kurangnya kita cuba jawab 4 soalan ini. Who am I teaching? What am I teaching? How will I teach it? How will I know if the students understand? Sebelum masuk kelas, kita boleh cari masa 10-15 minit supaya kita boleh fikirkan 4 soalan ini. Kerana the learning triangle consists of the teacher, the student, and the content. So tuan-tuan dan puan-puan, macam-macam lesson plan cara. Lesson plan tu sebenarnya adalah satu bimbingan kepada PDP kita. Tuan-tuan dan puan-puan cukup arif tentang perkara ni. Kita dari IPG atau dekat universiti dah belajar dah. Apa tujuan lesson plan ini? Daripada kita jadi the doorknob teacher. Next slide please. Sebanyak
tip-tip tentang bagaimana nak merancang lesson plan. Tapi semua ni adalah penting sekiranya apa yang kita rancang kita dapat laksanakan dengan yang terbaik. Of course, ia tidak mudah tuan-tuan dan puan-puan. Banyak kali kita sebut tentang differentiation in teaching and learning. Tapi bukan mudah. Saya tahu semua cikgu menghadapi pelbagai masalah, pelbagai cabaran. Oleh itulah perancangan itu sangat penting. Masa itu sangat penting untuk kita. Tugas seorang guru berbeza daripada kerani atau pegawai lain. Dan cubalah, kalau dah berdiri untuk 5 jam, 3 jam, 4 jam dalam kelas, kita letih. Kerana tugas kita bukan duduk dan pencil and paper. No. We stand in front of the class. Tenaga kita, the whole energy. It's not only mental, but also physical energy. Dua jenis tenaga. Mental energy and physical energy digunakan oleh guru-guru. So all of you, tuan-tuan dan puan-puan, adalah hebat. So tuan-tuan dan puan-puan, saya kata bukan mudah untuk cikgu. Kenapa? Dia bukan perbezaan atau jurang jantina, jurang geographical, tapi ada banyak jurang yang lain yang pernah saya kongsikan dalam sesi kita. Jurang konsep, iaitu pemahaman sesuatu konsep. Dalam kelas yang sama, ada yang cepat tangkap konsep itu, ada yang mengambil masa. Jurang kemahiran, jurang bahasa, jurang ilmu, jurang sosio budaya. Bukan satu atau dua jurang saja. Maka macam mana kita nak differentiation approach in teaching and learning menghadapi semua jurang-jurang ini? Bukan mudah. Tuan-tuan dan puan-puan, remember, saya tahu sekarang ini ada drop down punya cara nak mengisi, banyak dah ada online untuk buat PDP kita, yes. Ia membantu. Tapi bila anda merangka lesson plan ni, jangan lupa bahawa mesti ada satu refleksi atau internalization masa menyediakan PDP anda. By failing to prepare, you are preparing to fail. Kepada cikgu-cikgu baru kita, remember, you need more time. Lebih banyak masa berbanding dengan guru yang sudah banyak berpengalaman. Learn both ways. Kadang-kadang tentang teknologi, guru senior, guru yang berpengalaman, belajar daripada guru muda. Tetapi kalau nak kebijaksanaan yang positif, belajar daripada guru yang berpengalaman. So, some of the greatest things learning takes place not when a child walks into the classroom, but rather when a child walks out of it. Hey, masukkan baju ke dalam, kemaskan rambut. Simple things like this are all learning. Ilmu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber, tuan-tuan dan puan-puan. Happy teachers plus happy students always equal to happy schools. Teachers must be happy. All of you must be happy. Anda patut seronok ke sekolah. And don't forget, work hard in silence. Let your success be your noise. And you will always come across, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Itu saja daripada saya pada hari ini. Terima kasih diucapkan atas sesi snippet tadi. Satu perkongsian pendek yang sungguh bermakna bagi saya dan juga para cikgu yang sangat dekat mengenai kita tentang lesson plan. Semoga perkongsian tentang lesson plan pendek itu tadi membantu kita merancang pengajaran supaya dapat memberikan impak pada murid-murid kita.
Dengan itu, kami berharap semoga perkongsian pendek itu tadi dapat membantu kita agar terus mengorak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang lebih berinovasi, berwawasan, dan berilmu demi murid-murid kita. Terima kasih diucapkan sekali lagi kepada Datuk Dr. Mahender atas sesi perkongsian tadi. Tanpa membuang masa, kita teruskan dengan sesi hari ini. Selamat petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani, salam Sabah Maju Jaya, salam sepakat Sabah hebat, dan salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL, penceramah jemputan kita pada hari ini Datuk Dr. Mahender Singh, Wan LC Giluk, Koordinator CDL, Cikgu Mita Tabang Sabah Chapter, para pengetua, para guru besar, dan para pendidik, dan guru-guru di seluruh Sabah, khasnya yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok negara. Saya, Melanie Jini dari SMK Likas, akan menjadi moderator pada hari ini. Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-108 Cikgu Mita Tabang yang juga bermakna sesi Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang adalah bahasa daripada salah satu suku kaum etnik di Sabah yang bermaksud saling membantu. Sesi CDL ini adalah satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri melalui siri hands-on online session. Tuan-tuan dan puan-puan, para pendidik sekalian, bagi yang baru pertama kali mengikuti sesi CDL ini, berikut adalah objektif CDL hands-on. Yang pertama, berkongsi ilmu dan kemahiran. Kedua, membangunkan kompetensi guru. Yang ketiga, meningkatkan keupayaan guru. Keempat, membina jalinan dan jaringan berterusan. Peserta perlu mendaftar sebagai ahli atau subscribe CDL. CDL, pendaftaran adalah percuma. Dilayari di www.connecting.my. Peserta juga boleh mengikuti program melalui pautan Zoom yang tertera pada poster ataupun peserta juga boleh melanggan atau subscribe ke saluran Telegram www.t.me /connecting.learning. Sesi perkongsian ini dijalankan secara hands-on yang mana dia diadakan pada setiap hari Kamis selama 1 jam 30 menit sahaja, iaitu dari jam 3 sehingga 4:30 petang. Dan e-sijil akan disediakan melalui pautan kehadiran Google Form yang akan dikongsikan pada akhir sesi nanti. Jadi, baiklah, kita teruskan sesi dengan mendengar sesi perkongsian daripada rakan guru kita pada hari ini, yaitu Cikgu Sharon Paskol dari SMK Sri Nangka Tuaran. Sebelum kita bermula, saya bacakan biodata ringkas Cikgu jemputan kita pada hari ini, Cikgu Sharon. Sekarang ini, Cikgu Sharon berkhidmat di SMK Sri Nangka Tuaran. Selamat datang, Cikgu. Dan Cikgu Sharon mengajar subjek geografi dan seorang guru cemerlang di dalam subjek geografi. Tetapi, kenapa hari ini lain sedikit? Dia hari ini mengadakan bercerita tentang Google Classroom kerana beliau mendapat master dalam komputer dalam pendidikan, dan antara anugerah beliau dalam bidang komputer iaitu beliau pernah memenangi anugerah khas PDPR Guru tahun 2021 dalam mekar berapa ini, keempat JPN kalau saya tidak silap. Anugerah Ikon Guru Pendidikan Maya PPD Tuaran pada tahun 2022, Ikon Guru Delima Mapens 2023 bagi PPD Tuaran, dan juga mendapat anugerah Top 5 Cikgu Juara Digital tahun 2024. Banyak anugerah Cikgu Sharon ni ya. Wah, hebat.
Kemudian antara penglibatan beliau dalam bidang komputer yaitu beliau adalah seorang leader Google Educator Group Tuaran dan juga adalah seorang Google Certified, Certified Leader dan juga seorang guru peneraju generasi digital Google bagi tahun 2023-24 dan juga bagi tahun 2024-25 dan dia adalah seorang guru expert ViewSonic certified. Jadi baiklah, sebelum kita mendengar sesi perkongsian CDL hands-on online session Sabah Siri 108 kita pada hari ini, saya ingatkan kepada rakan guru yang mempunyai kemusykilan sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu boleh mungkin raise up your hand ataupun tulis dalam chat mengenai kemusykilan Anda atau teruskan saja bertanya. Jika ada kemusykilan, saya percaya Cikgu Sharon akan sentiasa dapat menjawab dan juga link kehadiran guru-guru akan dikongsi pada hujung sesi nanti. Dengan itu, tanpa membuang masa, saya persilakan Cikgu hebat kita, Cikgu Sharon Paskol akan membuat perkongsian yang bertajuk meningkatkan penggunaan Google Classroom di kalangan guru dan murid. Dengan itu, saya persilakan, Cikgu. Dipersilakan. Terima kasih moderator Cikgu Melani Jini dari SMK Likas yang merupakan Duta Guru Kohort 4. Jelas kan suara saya, Cikgu Melani? Jelas, jelas. Oke, terima kasih. Oke, selamat petang dan salam sejahtera kepada Datuk Dr. Amin Senin yang merupakan pengasas CDL, Datuk Mahender Singh, Puan Elsie Sharon Bangai saya nih, Gilo Koordinator CDL, Pengetua, Guru Besar, Guru-Guru di Malaysia, dan Guru-Guru di Sabah khasnya. Oke, sebelum itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak CDL kerana sudi menjemput saya pada petang ini. Oke, saya akan... Sudah slide, sudah kan? Oke. Oke. Oke, hari ini saya ingin berkongsi bagaimana untuk meningkatkan penggunaan Google Classroom di kalangan guru dan murid. Oke, diharapkan kepada guru ini, saya rasa sesuai bagi guru-guru yang belum pernah menggunakan Google Classroom. Di sini saya akan kongsikan bagaimana kehebatan Google Classroom ini digunakan di dalam kelas bersama murid. Mungkin selama ini guru guna sesama guru sahaja ataupun pengurusan di sekolah. Tetapi hari ini kita coba untuk meningkatkan penggunaan Google Classroom lah. Oke. Apa objektif dia pada hari ini ialah saya harap guru boleh membina minimum satu Google Classroom, menyediakan tugasan untuk murid, memeriksa tugasan murid, dan juga dapat mengembalikan tugasan kepada murid. Dan perkongsian saya pada hari ini, saya ceritakan yang pertama ialah pengalaman saya, pengenalan mengenai GC, masalah guru, masalah murid, cara mengatasi, dan hands-on. Untuk pengetahuan semua, ini adalah pertama kali saya kongsikan bagaimana meningkatkan Google Classroom. Selalunya saya akan terus hands-on untuk macam mana buat kelas Google Classroom. Tapi saya dapati walaupun saya tunjuk macam mana untuk create Google Classroom, tapi guru sekadar create tapi tidak aktif. Di sini kita mahu mengaktifkan penggunaan Google Classroom. Sebab saya merupakan admin delima di sekolah dan salah satu yang dinilai untuk mengaktifkan penggunaan delima itu adalah melalui Google Classroom. Di sana kita boleh lihat siapa guru yang aktif menggunakan Google Classroom. Oke. Sebelum tu, saya mohon guru-guru bolehkah ambil handphone? Saya minta tolong ambil handphone dan scan ini kita masuk di kelas point. Scan QR ini. Saya minta tolong cikgu-cikgu semua untuk scan QR ini untuk kita sesi soal jawab terlebih dahulu. Sebab kalau saya bercakap saja nanti petang-petang ni berpuasa lagi, kita tidak bergerak-gerak tangan.
Jadi saya tunggu cikgu-cikgu semua untuk masuk. Terima kasih Cikgu Dayan. Oke, terima kasih. Thank you semua. Dan cikgu-cikgu boleh sebenarnya kalau masuk di dalam kelas point ini boleh nampak slide saya teruslah. Thank you semua yang 408 orang mata memandang pada hari ini. Terima kasih kamu semua. Semoga kita punya penggunaan delima meningkat di daerah Sabah. Di daerah Sabah lah pula. Negeri Sabah, sorry. Oke, 61 orang. Oke, apa? Oke, kita kasih nanti kamu scan saja lepas itu isi nama. Oke. Oke, saya pergi next. Oke, lepaskan nanti kita berkenalan dahulu dengan saya. Kita berkenalan dulu, tak kenal maka tak cinta kan. Oke, saya mula posting pada penempatan pertama saya di SMK Pekan Kota Belud 2007. Adakah guru dari SMK Pekan Kota Belud sini? Dan sekarang ini kan banyak gen-gen dia. Dia bilang saya merupakan Gen Y yang lahir pada tahun 1980 hingga 1995. Dan waktu kelahiran saya ni, waktu saya posting ni, saya tidak tahu pun yang ada belajar atas talian ni semua. Adalah LMS nama dia ketika itu. Dan saya membesar dengan Friendster. Belum lagi ada TikTok, belum lagi ada apa-apa yang semua tuh. Oke. Dan ini adalah kawan posting saya. Dan saya berkawan dengan dorang lah mulanya saya minat kepada ICT untuk buat animasi-animasi itu time itu kan pakai PowerPoint sahaja. Oke. Dan seterusnya, dan saya hanyalah mengajar mata pelajaran geografi sahaja di sekolah dan adalah literasi komputer. Dan pada tahun 2009, saya sambung belajar dalam sarjana komputer dalam pendidikan. Dan dari sana saya bermula minat bidang ICT. Dan sebenarnya kawan saya ini di sini ni dua orang ustazah dan sama-sama juga ambil komputer dalam pendidikan. Dan kami merupakan intake pertama di Universiti Malaysia Sabah, iaitu seramai 12 orang. Dan tahun 2011 saya berpindah ke SMK Sri Lanka hinggalah sekarang. Dan waktu saya di SMK Sri Lanka tuh kemunculan BLE. BLE muncul ketika itu dan seterusnya delima. Jadi di mana saya bermula tuh semasa PDPR lah sebenarnya yang banyak saya belajar untuk menggunakan ICT dan kemunculan um, delima tuh waktu PDPR. Oke, sekarang nih saya minta yang sudah masuk di dalam saya punya kelas point tadi itu, adakah cikgu menggunakan Google Classroom di sekolah untuk PDPC bersama murid? Boleh tolong jawab sama ada A atau B? Oke, terima kasih 147 orang guru. Yang lain yang belum lagi join boleh masuk kelas point dengan kod 55308, oke? Oke, saya tengok di sini ramai yang belum mencuba guna Google Classroom, iaitu dia masih merah di sini kan? Oke, B. Oke, saya tunggu lagi 1 minit. Oke, close lah. Oke. Dan kita tengok di sini ramai lagi belum yang guna Google Classroom. Oke. Ini, oke. Dan seterusnya. Kita sesi berkenalan. Boleh nyatakan nama cikgu dan tempat bertugas. Kita sesi ice breaking. Siapa boleh join? Belum apa masuk boleh join sini ya. Scan ini, scan lepas tu masukkan kod tu nama. Siapa belum join boleh masuk sini. Oke, saya tunggu dalam masa 1 minit. Terima kasih cikgu-cikgu 46, 47, 48, 49, 50. Oke, kasih sampailah ke 100. Enggak apa. Oke, 1 minit lah. Oke, kita kasih apa? Oke. Oke, banyak. Oke, terima kasih Cikgu Tidomot sudah saya punya slide. Husna SMK Ulu Kinta, Cikgu Izzati. Oke, terima kasih kamu semua Ain, SK Tu dan Tuaran. Oke, terima kasih. Oke.
Kita insert slide dulu. Oke, terlampau banyak terus bertindih-tindih sudah dia. Oke. Oke. Terima kasih semua. Oke, kita pergi next. Ada dari kucing. Oke, kita satu Malaysia sudah. Oke, terima kasih semua. Oke, tulis dengan ringkas mengenai pengalaman Anda menggunakan Google Classroom. Kita kongsi ya, cikgu, kita sama-sama belajar. Mana tahu apa yang saya tahu, lepas itu cikgu kongsikan, ada lagi kita dapat kongsi ilmu lah hari ini, oke? Saya tekan balik. Jarang guna. Untuk join meeting saja. Oke, submit tugasan, PDP Meriah. Oke, bagus. Ramai sudah yang berpengalaman nih. Oke, siok. Oke. Submit tugasan. Oke, terima kasih semua. 36, 38. Oke. Oke. Terima kasih. Oke, saya 1 menit saya close. Oke, menarik. Sangat menarik. Oke, dia cakap sini menarik. Oke. Oke. Terima kasih. Cigu-cigu. Submit tugasan, submit. Oke, ramai yang paling besar tulisan sana submit tugasan. Paling besar juga jarang guna. Jadi tanda dia ada submit, dia tahu submit tugasan, satu lagi jarang guna. Oke, kita apalah close, ada lagi masih lagi berjalan. Oke, saya close. Insert slide. Oke. Oke, jarang guna. Sini paling besar dia jarang guna. Tanda dia mungkin apa yang saya kongsikan hari ini lepas ini cikgu boleh selalu guna sudah. Oke? Oke, saya masuk kepada dasar pendidikan digital. Saya rasa semua pun tahu sudah dasar pendidikan digital, yaitu kita mahu menghasilkan murid celik digital. Tapi, Pak Cikgu, di sini kalau kita mau melahirkan murid celik digital bermula daripada guru dahulu. Kita dahulu baru kepada murid. Oke? Jadi, sudah cikgu mula fasi digital? Oke, di sini saya tanyalah dulu, macam mana persediaan cikgu-cikgu 2027? Jadi kita bermula daripada sekarang, kita sama-sama mula untuk memfasikan digital. Saya pun belajar juga. Jadi uh, basic dia adalah kita guna pelantar delima. Di pelantar delima itu kan banyak betul yang menarik apps dia. Tapi saya fokus pada hari ini hanyalah Google Classroom. Sebab kenapa saya kongsikan? Sebab dia amat mudah untuk penyusunan file begitulah. Oke? Oke, next. Oke, ini. Saya fokus ini. Kalau kamu masuk D5 pun memang ini depan-depan nih Meet dengan masuk Classroom di depan. Paling depan deh. Oke? Oke, pengenalan kepada Google Classroom, dia merupakan satu daripada aplikasi Google lah. Dan kita bertua atau cigu-cigu semua sebab kita punya ID D5 tuh, kita punya drive boleh muat sampai 3 tera. 3 tera tuh besar tuh. Um, yang saya tahu Google Classroom ini mudah, menarik, dan berkesan. Mungkin yang mula-mula tuh cakap susah. Tapi sebenarnya lepas mula mudah. Oke? Dia ini boleh dicapai dan untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua juga di sekolah kami punya penghantaran ERPH adalah menggunakan Google Classroom. Kami tidak beli, tapi kami gunakan dengan sepenuhnya Google kemudahan yang ada di dalam Google Classroom nih. Apalagi semua data itu kan tersimpan di dalam Google Drive. Dan yang terbaru lagi kami telah mengaplikasikan sistem e-file dan semuanya kami gunakan di Drive juga. Oke, apa kelebihan GC untuk guru? Oke, dia boleh membina seberapa banyak classroom mengikut mata pelajaran yang diajarkan. Jika cikgu ada 10 kelas lah, 10 kelas lah boleh. Dan kalau saya lah kan kadang-kadang pergi luar ada tugasan untuk guru-guru yang saya buat sharing, saya gunakan Google Classroom untuk simpan bahan. Nah, hari ini bahan-bahan yang ada pada hari ini yang saya kongsikan ini, saya akan masukkan di dalam Google Classroom. Cikgu boleh dapatkan di sana.
Jadi kita tunggulah nanti waktu hands on saya tunjukkan macam mana buat kelas dan saya ajar macam mana cara masukkan bahan. Cikgu-cikgu boleh masuk di dalam Google Classroom tuh untuk dapatkan bahan saya pada hari ini. Oke. Dan membina tugasan untuk pelajar secara individu dengan kaedah atas talian. Menanda tugasan secara atas talian dan memberi marka tugasan secara individu. Membuat komen hasil kerja pelajar atas talian. Melihat sejarah memberi tugasan sepanjang masa menggunakan Google Classroom. Analisis markah yang diberi telah dibuat secara otomatik, tidak payah tekan kalkulator. Menghantar tugasan pelajar setelah siap disemak secara atas talian. Pelajar tahu mana yang masih belum menghantar tugasan dan pelajar telah menghantar tugasan. Siapa yang biasa guna Google Classroom tuh tahu tuh mana satu yang sudah hantar dengan belum hantar. Kalau belum hantar dia warna biru. Kalau biru kan satu lagi grey, biru dengan grey itu. Nah, dan menentukan masa untuk pelajar menjawab dan menyelesaikan tugasan mengikut masa yang telah ditetapkan. Saya suka ini GC sebab terutama untuk buat pembentangan. Dulu-dulu kalau buat pembentangan murid nih kan dia send lagi dalam Telegram lah dalam WhatsApp lah kita download lepas tu kita kasih masuk lagi di laptop. Jadi kan itu kan apa tuh macam menyusahkan sudah saya rasa sekarang. Kadang-kadang saya geram kalau jika ada murid kan dia tidak guna itu delima dengan sepenuhnya. Ah, ah. Jadi sekarang guru-guru lah yang perlu push murid untuk guna ini apa tuh Google Classroom. Kelebihan GC untuk murid pula, membuat tugasan yang dikongsikan oleh guru secara individu walaupun latihan yang sama diberi. Nanti saya tunjuk. Macam satu tugasan tuh boleh kita kasih attach untuk semua murid di dalam kelas. Menjawab tugasan tanpa perlu menghiraukan dokumen tersebut bercampur dengan dikongsikan dengan pelajar lain. Menghantar tugasan kepada guru dalam tempo waktu yang ditetapkan. Kita boleh set masa juga, bila masa las hantar begitu. Membuat pembetulan semula dokumen mereka setelah mendapat komen penambahbaikan daripada guru dan juga menghantar semua. Boleh melaksanakan perkongsian dokumen kepada guru maupun rakan sekelas. Menariknya ialah aplikasi Google Classroom ini boleh menjimatkan masa dan kertas kerana semua boleh dilaksanakan secara atas talian. Bukan saja latihan, tapi kalau macam pertandingan, buat poster kah, apakah saya suruh masukkan di dalam Google Classroom. Pertandingan, macam video, macam tu, saya buat create kelas dalam Google Classroom dan murid masukkan di sana. Selain daripada tugasan biasa lah, latihan. Siapa? Saya tengok dulu di chat, macam banyak pula. Ada soalan kan? Oke, siapa? Oke, next. Tapi, cikgu-cikgu, ada masalah guru nih sebenarnya. Yang pertama, dia tidak cuba untuk menggunakan GC. Dia tidak tahu kelebihan GC. Lepas tu, murid tidak join GC. Dia buat kelas, tapi murid tidak masuk di dalam Google Classroom. Oke, saya punya kelas point sampai 200 orang sahaja. Jadi kita punya peserta ada 499. Terima kasih dan sudah sampai 500. Terima kasih banyak-banyak. Oke. Murid tidak join GC. Maksudnya di sini guru tuh ada create kelas, tapi murid tuh tidak masuk. Jadi itu masalah cikgu. Dia cakapkan, saya buat kelas tapi murid saya tidak masuk. Macam mana tuh cikgu? Lepas tu ada tugasan dia bagi, murid tidak hantar tugasan. Ada tugasan guru bagi tapi murid tidak hantar. Ini pengalaman saya sendiri. Mula-mula saya mau menggunakan Google Classroom nih. Create GC tapi tidak aktif. Ada GC tidak aktif sebab kenapa? Tiada penglibatan murid. Dan untuk pengetahuan semua, penggunaan delima ini kita perlu dalam masa 20 hingga 30 menit kita berada di dalam delima ni lah. Tapi saya rasa kalau kita guna Google Classroom lebih tu 30 minit kalau kita guna. Jadi bolehlah aktif. Macam mana kita mengatasi masalah guru ni?
Yang tidak pernah menggunakan Google Classroom. Cikgu, kalau saya lah kan, saya belajar dahulu yang betul-betul tidak pandai lah nih. Saya belajar dari YouTube. Apa yang saya tidak tahu, saya tanya kawan. Banyak kan melihat perkongsian rakan lain. Dan hari ini pun melihat perkongsian saya, saya harap lepas ini cikgu-cikgu semangatlah buat grade sekurang-kurangnya satu kelas ada satu GC. Oke? Dan berkawanlah dengan kawan-kawan yang dan dia suka buat dia suka buat ini kan, jadi kita pun ikut dia punya positive vibe lah daripada dia. Murid tidak join GC, memang ada murid tidak join sebab kita perlu dekati, tanya murid itu, terutama murid-murid yang daripada uh, yang masalah internet semua tuh, tanya dia apa yang dia kurang. Murid tidak menghantar tugasan, guru follow up lah, kenapa tidak hantar? Create GC tetapi tidak aktif. Di sini perlu ada interaksi, yaitu murid hantar latihan. Ataupun di bagian stream tuh soal jawab bersama murid. Permasalahan murid dalam GC tidak pernah menggunakan GC. Murid tidak didedakan dengan Google Classroom oleh guru mata pelajaran. Guru tidak guna, jadi murid pun tidak terdedah. Murid tidak join GC sebab tidak galakan guru. Cobalah cikgu kalau sudah join kan tanya kepada murid tetet karena tolong join Google Classroom cikgu. Lepas tu cikgu di sekolah saya ni kan untuk mau join dia punya Google Classroom dia bagi reward dengan budak. Tidak semestinya duit kah? Kita boleh juga bagi reward dengan pujian. Pujian di dalam grup kelas tu pun satu pujian sudah tuh. Murid tidak menghantar tugasan. Kenapa? Dia tidak, kadang-kadang kan murid tidak hantar tugasan sebab dia tidak pandai hantar. Dia ada bimbingan guru. Mula-mula murid ni yang tidak pernah guna Google Classroom ni kan kita ajar dulu cikgu. Itulah saya cakap awal-awal tuh cikgu perlu tahu dahulu macam mana guna baru kita ajar murid. Kalau cikgu pun tidak tahu macam mana kita mau ajar murid kan? Oke. Satu lagi, tiada internet dan device. Ini mesti cikgu bilang, murid saya ni tiada internet lah, tiada device lah. Cikgu, saya rasa ni kan cikgu ni banyak kali bertukar-tukar handphone cikgu. Lepas tu ada handphone satu, handphone banyak tuh handphone lama-lama yang di rumah bersimpan. Jadi, kalau saya lah, 10 kita bawa apa tuh di kelas, saya dermakan saja saya punya data dengan murid. Tidak banyak juga dia punya penggunaan untuk bekerja berkumpulan. Murid seronok. Ah. Dan lepas dia pandai, dia sendiri akan buat di rumah. Oke. Cara mengatasi masalah murid ini tidak pernah menggunakan GC murid guru bimbing. Ini sudahlah tadi saya cakap tuh kan. Oke. Oke, ini adalah classroom saya di sekolah. Di mana saya rasa ramailah guru-guru guna dia suruh masuk dan ini pengurusan ini contoh dia ini nih. Oke, saya bagi contoh. Kalau begini nih kan, kita buat create kelas, dia terus ada folder tuh di dalam Google Drive. Lepas itu latihan-latihan yang setiap tugasan kita buat tuh kan, dia ada folder lagi di dalam. Jadi mudahlah untuk kita cari bahan murid, latihan murid tuh. Ini contoh kalau kita buat Google Classroom, mudah sudah. Dia sudah update, di sini ada Drive, YouTube. Oke. Video activity. Dan practice set ini yang terbaru dan satu lagi read along ini pun baru. Ini sesuai untuk guru-guru bahasa Inggris. Dan juga upload. Dan sini ada lagi add-ons dia. Saya rasa ramai guru tahu guna nih. Oke, ini status aktif guru melalui admin. Nah, sinilah boleh tahu di mana yang aktif. Saya ini banyak juga saya buat kelas, tapi kalau tidak aktif dia tidak masuk juga. Jadi contoh dia lah kan ya, ini nama guru-guru di sekolah saya. Contoh saya pada tahun 2024 ada 14 kelas saya yang aktif. Jadi nanti dia akan kasih itu code di sinilah untuk admin lihat siapa guru yang aktif ber-Google Classroom. Begitu. Jadi cikgu-cikgu kalau mau aktif perlu ada latihan, murid masuk, murid jawab soalan. Kemahiran asas yang perlu, pertama mestilah pengguna D5. Sebab boleh juga pakai Gmail, guna Google Classroom nih. Tapi terhad dia punya Google Drive. Yang Google Drive D5 nih lebih banyak besar dia punya space. Kemahiran kedua ada asas Google Workspace, Slides, Doc, Google Classroom tuh. Dan satu lagi tambahan mungkin basic dia murid
buat poster kah, pembentangan menggunakan Canva. Oke? Saya rasa murid-murid sekarang murid saya lah contoh dia. Dorang tidak guna slide nih. Dorang guna Canva untuk buat pembentangan dan murid-murid ini sebenarnya lebih mahir daripada guru sekarang. Ah, Oke, cikgu perlu tahu sekarang nih pembelajaran dahulu dan sekarang itu berbeza. Di mana murid sekarang nih ingat, murid cepat paham dengan teknologi. Oke, ini adalah contoh penggunaan GC saya di kelas. Yang ini masa, oke, yang ini masa lawatan Nazir. Nazir dari seluruh Malaysia untuk geografi. Murid ini dia orang dengan relax lah bagi tahu menggunakan Google Classroom untuk hantar tugasan begitu. Ini. Sebab sudah biasa guna, jadi mereka boleh bagi tahu lah cerita. Betul. Nanti kadang-kadang kita cakap saja, tapi tidak betul. Jadi sekarang murid boleh buktikan. Ini contoh pembentangan di makmal komputer, murid di makmal komputer dan pembentangan dalam kelas pun boleh. Mungkin saya boleh bawa murid saya di makmal komputer, guru lain pun boleh bawa, tapi di dalam kelas pun boleh bawa. Saya hanyalah membawa LCD sajalah, sebab sekolah kami tidak LCD di kelas, jadi perlu bawa. Jadi inilah murid membentang dalam kelas. Dan ini murid guna Canva dan lagi cantik-cantik dorong buat nih. Oke. Oke, ini contoh penggunaan GC di mana saya on dulu. Dia boleh kan nih? Coba. Oke. Di mana melatih kemahiran murid berkomunikasi. Kita boleh nilai lah PBL murid. Contoh dia begini ya. Dengarkah suara? Nah, jadi melatih kemahiran murid. Oke. Oke, seterusnya ini contoh dia murid sedang buat pembentangan lah. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and now that I can see, it's just murid happy buat tidak terus berjalan. Oke? Oke, kita pergi next. I wonder how. Oke, sekarang nih saya akan kongsikan. Oke, sebelum saya tunjukkan macam mana cara create Google Classroom, cara buat practice set, ada pertanyaan, cikgu-cikgu? Tidak ada pertanyaan? Oke, kita terus. Adakah? Oh, oke. Oke, terima kasih. Oke, saya boleh guna GC tapi keterbatasan peralatan sekolah internet tidak stabil. Murid juga ketinggalan. Oke, Cikgu Zazila. Ini daripada kami lawat audit oleh Delima, disangkakan kalau pasal internet tidak stabil, buat laporan. Mana tahu mana tahu dia punya internet tuh tidak sesuai di sana. Uh, Boleh ditukar. Macam kami kan sebelum tuh kami punya talian selco tuh lain, tapi memang slow. Sekali tidak lama kemudian kami komplain, kena tukar baru. Sekarang laju sudah, tidak masalah sudah di sekolah kami. Sebelum tuh memang amat slow. Tapi kalau ada masalah, try buat report. Murid bandar tidak masalah internet, tapi disebabkan sikap acuh tak acuh yang jadi masalah. Tempatnya ada handphone, ada kata mereka buat apa? Oke ya, murid bandar, coba cikgu um, try macam mana suruh pembentang dari TikTok tuh boleh juga buat video masukkan di dalam Google Classroom sebab murid sekarang memang saya tahu minat berTikTok. Jadi dari TikTok tuh boleh buat bahan pembelajaran cikgu. Lepas tuh suruh kasih masuk di Google Classroom. Jadi kalau cikgu kumpul bahan-bahan tuh cikgu boleh buat satu set bahan pembelajaran daripada video daripada murid. Begitu. Betul, internet menjadi masalah sekolah luar bandar dan pendalaman. Oke, itu pendalaman saya tidak berapa apa tuh di luar bandar tuh, tapi uh, diharapkan mungkin try buat report itu telco lain. Ah,
Apa guna? Apa? Cikgu Sharon, ada soalan, soalan Ya. yang mungkin mungkin boleh cikgu jawab lah daripada cikgu Nur Hafizan. Dia cakap di sini Ah. murid tidak masuk Google Classroom sebab tidak tahu email. Email email lupa, email MOE lupa. Jadi macam mana tuh? Macam mana supaya kita boleh sentiasa murid boleh ingat email dorang? Macam tuh. Oh, bagi di sekolah saya lah kan, sebab saya guru ICT, memang saya beri dengan murid, selalu tegaskan dengan murid, ingat ID delima masing-masing. Nah, begitu dengan password. Dan kami juga sediakan satu kad kecil untuk murid supaya tidak hilang, supaya ingat dia punya ID delima tuh. Memang murid akan lupa lah, memang selalu tuh cikgu dia orang ingat itu email tapi lupa password. Ah. Mungkin boleh sediakan macam kami sediakan satu kad kecil untuk murid. Apa guna kelas point? Cikgu Lim, saya guna kelas point hari ini untuk berinteraksi dengan guru sahaja. Oke? Tidak guna kelas point dalam Google Classroom. Saya gunakan kelas point hari ini hanya untuk berinteraksi saja. Oke, terima kasih Cikgu Lim, anak saya makin muda. Oke. Kalau GC itu ando kesian sunyi saja. Pak Cigu, Cigu, begini ya, ramai guru nih kan sebenarnya ada buat Canva, ada buat banyak bahan pembelajaran. Try kasih masuk di Google Classroom, Cigu, sebab dia akan nanti saya kasih tengok macam mana dia terhimpun bahan-bahan murid itu di dalam Google Classroom. Ah, oke, kelas penuh Cikgu ya Sharon, betul, 200 orang saja. Dia Pak dengar sini saja. ada soalan lagi. Dia bilang, sesuaikah guru guna GC ini untuk murid tahun 2 dan 3? Kecil Boleh, Cigu. lagi. Yang penting kita kasih sedia bahan pembelajaran yang menarik. Sebab kita pernah guna nih waktu PDPR. Saya ada anak, waktu itu saya tengok guru-guru dia, anak saya waktu itu baru tahun 1 dan tahun 3. Semua guna Google Classroom. Murid seronok. Dia kasih masuk soalan sana, kita pilih lah apa tuh kita pilih bahan pembelajaran bukan untuk dewasa saja nih. Kalau macam dalam Canva kan banyak tuh yang interaktif punya bahan sana tuh masukkan sana. Ah. Oh, di sini kalau saya guna soalan GC dan murid scan jawab, saya guna kami. Ah. Ada tuh kami itu nama dia. Oke, banyak dia persoalan dia nih, tapi nanti kita sambung balik lah. Oke, oke, boleh nggak Cikgu Melani? Saya pergi cara create Google Classroom Betul, dahulu ah. betul. Oke, Ya. oke, ini cara create untuk Google Classroom. Dia tidak masukkan, masukkah? Eh, belum Saya masuk, perlu Cikgu. saya perlu stop dulu nih kali aja Pak. Mungkin. Aja Pak, saya stop dulu. Oke, oke, saya pergi next terus. Oke, siapa boleh menggunakan Google Classroom? Oh, tapi ini lama punya slide, tapi semua pemegang Google Classroom. Dan Google Classroom ini boleh di-download di handphone. Oke, boleh download terus. Oke, ini contoh. Sebelum tuh saya minta kadang-kadang kan kalau guru yang pertama kali guna ini Google Drive, pergi setting supaya daripada Words tuh kan dia masuk pergi Drive, dia tukar pergi Docs. Ah, selalu ada tuh. Kalau dia tidak tukar itu setting, dia apabila masuk di dalam Drive, dia masih lagi dalam bentuk ah, apa macam Office punya tuh. Jadi pergi tukar setting dahulu, Cigo. Tukar setting sini. Macam mana? Sini nih, tukar sini. Setting. Oke, lepas tuh pergi di sini. Upload. Nih, nah, nih, bagian upload tanda right sini. Oke. Kalau yang bersama dengan laptop sekarang bolehlah tukar terus. Oke. Kalau yang pertama kali menggunakan Google Drive nih, oke, pengenalan kepada Google Classroom. Google Classroom itu sudah saya tunjukkan tadi ada di sini. Cara buat kelas. Sorry. Mana sudah?
Eh. Sorry. Saya stop dulu Cikgu sejak. Boleh. Sorry. Mana sudah dia hilang? Oke, sini. Oke, di sini lepas tuh pergi create kelas. Oke, lepas tuh pergi setting lah kelas name. Sini semua nih kasih nama dia. Masukkan kelas, masukkan mata pelajaran. Nah, ini contoh dia lah, masih masuk kelas. Lepas tuh create. Oke. Nah, ini buat kelas nih kan. Tidak, kalau ada 10 kelas, tidak apa ya buat satu-satu. Kita pergi copy saja. Ini tekan copy. Kalau mau tambah kelas lain. Jadi copy saja, nanti tambah dia. Begitulah, senang saja. Lepas itu edit lah nama kelas tuh. Nah, edit dia. Oke, lepas itu tekan itu copy. Cara setting teacher, di sini. Kalau mau ada pentabir tengok kita, mau semak apa tuh? Betul kan tidak ada kita? Bilang saya guna GC antar kerja. Jadi kan edit tuh penyimak buku latihan di sini. Nanti dia boleh nampaklah kerja student tuh. Betul kan tidak ada? Oke. Add guru, sini add murid. Di sini student nih, kita bagi dia punya code dengan student. Lepas tuh ataupun link, student boleh join. Tapi dia punya code nih kadang-kadang kalau lambat sedikit dia expire, dia tukar lagi balik. Ah, oke. Ataupun kalau guru ada ID dari 5 murid, boleh terus kasih masuk di sini saja. Tapi kalau saya jenis tapi dulu-dulu saya pergi si add murid senarai nama dalam ID D5 saya terus pergi ambil. Tapi sekarang murid sudah mahir, dorong secara otomatis join saja di Google Classroom. Dan saya rasa murid-murid pun semua tahu dia punya ID D5 tuh. Sebab kenapa? Sebab tahun lalu semua tebus voucher buku. Oke, ini stream. Nah, di sinilah. Di sini bercakap selamat datang ke kelas, begitu. Murid ada interaksi lah di sini, oke? Di sini, copy class invite link. Oke, di sini ya. Kita copy. Oke, lepas tuh cara mencipta tugasan, pergi create assignment. Lepas tuh di sini nih boleh set masa. Topik nih macam kadang-kadang kita ada topik besar tuh kita boleh set juga di sini. Sini markah. Nah, ini waktu saya sharing guna ERPH, tapi sama juga nih cara buat kelas dia. Nah, tarik kelas antar, lepas tuh dia save, sini ke perkataan save, aku kasih assign sini. Kena pause lah terus. Saya akan buat satu kali lagi ya waktu hands on. Oke, Scholastic tidak perlu. Oke, sekarang saya akan kongsikan cara buat practice set yang terdapat di Google Classroom. Sama juga kaidah dia. Oke, ini adalah hasil modul penggunaan aplikasi Google Classroom dalam PDP Guru. Saya bersama dengan GD Google Sabah. Oke, ini fokus modulnya nanti saya akan masukkan di dalam Google Classroom nanti ya. Saya create baru dapatkan notanya. Oke, ini antara kami GPG di Sabah untuk Google nih ada berapa orang? 9 orang. Oke? Cikgu Sharon, Ah? ah, tidak, slide cikgu tidak bergerak. Iya kah? Kejap ah. Ya, dia masih lagi yang cara buat practice set di situ. Oke, ini. Oke. Oke, Oke. oke Oke. sudah. Ini adalah kami punya modul. Saya ulang balik lah modul kami. Pembangunan aplikasi Google Classroom dalam PDP Guru. Oke, ini. Dan kami ada 9 orang lah ini. Mungkin ramai yang kenal juga. Dan di sini ada macam mana cara daripada buka Google Classroom dan practice set. Practice set ini sesuai juga untuk matematik, buat karangan. Dan di sini kan yang menarik dia practice set nih, dia boleh tahu murid punya kelemahan-kelemahan. Macam tuh analisis item. Jadi cikgu-cikgu harus coba. Nanti kamu tengok nih nota dan boleh buatlah. Di sini cara dia sama. Yang menarik dia di sini nih,
Bus kecil bahkan sangat sepi tidak ada kan. Oke. Nah, hmm. Kita buat soalan begini kan. Lepas tuh practice set. Murid jawab nanti. Ini. Kita boleh buat terus analisis item mana murid yang lemah, mana murid yang pandai semua. Di practice set nih. Dan murid boleh menulis. Kalau matematik semua tuh boleh tulis sini. Buat short answer. Nah, ada boleh bagi tips, boleh type lagi di sini murid. Kalau ada apa tuh? Kalau ada yang tab untuk tulis, murid boleh menulis. Dan murid amat suka nih kalau kita suruh tulis. Oke. Dan di sini juga ada YouTube interaktif, di mana kan kalau macam kita mau soal murid kan, kita boleh bagi tahu di mana dia punya jawaban tuh. Kita boleh kasih tahu dia yang keberapa punya nomor. Ini ya, ini. Nanti saya bagi share di dalam apa? Di dalam Google Classroom yang kita buat sebentar lagi. Oke. Saya stop share. Oke, kita pergi hands on. Oke, ada kayak yang cikgu sama-sama saya dengan laptop sekarang. Oke, ini semua masuk di D5 lah kan. Oke, pergi sini. Klik here to login. Saya tunjukkan macam mana create kelas ah. Pergi sini. Masuklah email macam biasa. Kalau saya laju boleh bagi tahu. Kita full 500 orang kan nih? Cikgu Melani. Ya, betul. 500 orang. Oh, Full. full. Full house. Full house. Oke. Mau boleh apa tuh Cikgu Melani take picture tuh bagi tahu diri apa tim Mitabang. Kita full house hari ini. Betul. Betul. Untuk makluman Cikgu Sharon, di YouTube ada 3.000 lebih peserta, Cikgu. Wah, sangat ramai. Tapi mungkin Cikgu Sharon terstuck nih. Mungkin dia ada masalah komputer dia mungkin. Ataupun lain internet. Tapi mungkin cikgu yang berada bersama-sama sekarang, mungkin boleh coba tengok, coba tengok Google Classroom kita, kita tengok dulu macam mana daripada delima masuk delima, go into Google Classroom. Sementara kita tunggu Cikgu Sharon, dia pun jadi full house, mungkin dia tidak dapat masuk sebab full house ini, mungkin terkeluar. Saya tanya dulu lah untuk beberapa orang cikgu, mungkin dia tanya boleh share recording. Semua ini direkod dan boleh ditonton di YouTube, di YouTube lah. Jadi, oke, ada sudah cikgu Sharon, ada sudah. Tiba-tiba saya Eh, putus line lah, betul-betul slow. Iya, iya. Oke, Oke, sorry. cikgu, kami menunggu cikgu. Oke, Oke. oke. Mana sudah tuh? Oke, screen. Oke, kejap ah. Saya share. Udah 5. Oke. Apakah? Nampak saya punya slide. Nampak delima. Ada 5 Paparan kan? delima ya. Mhm. Oke, kejap ah. Cikgu Sharon, ada soalan mungkin sementara itu ada soalan Oke. daripada YouTube dari Cikgu mungkin Cikgu Haznil Zarum, Oke. sorry kalau salah. Dia cakap, boleh tunjuk cara delete classroom yang sudah ada. Boleh, Ah, boleh. Oke. oke. Saya ambil contoh nanti. Oke. Oke, sekarang nih kita masuk classroom. Oke, tadi cikgu minta delete tuh kan. Oke, saya ambil. Oke, ini saya ambil satu contoh. Oke, ini 1 Gemilang 2024 nih. Ini contoh saya dengan apa. Jadi pergi sini archive. Tekan itu saja. Boleh cikgu? Tekan ini. Ah, jadi ini saja. Ini kita mau delete. Saya tidak nampak dia punya apa nih. Siapa? Oke, next. Pergi tekan next. Lepas tuh. Sudahlah. Dia pergi sini. Di one class archive. Sini. Di bawah nih.
Dia berada di sini tuh, di sini. Ah, ini nah. Ini yang sudah kelas yang sudah kena delete. Nah, ini contoh kelas yang kena delete. Jadi kalau macam kita mau kasih balik itu kelas, kita mau kasih balik itu kelas, pergi 3 titik nih, pergi restore dia balik kalau tidak mau. Kalau tidak mau langsung delete lah. Begitulah. Oke, boleh? Oke. Oke, kita pergi next. Kita pergi home balik lah. Oke, cara buat kelas ialah begini. Pergi sini, T ini, create or join a class. Nota dia tuh nanti saya masukkan sini ya nanti. Oke. Lepas tuh pergi create kelas. Kalau murid tuh nanti join kelas. Ah, kita pergi create kelas. Oke, kelas nama dia CDL. No, apa tuh? Berapa sudah tadi tuh Cik Melani? Satu Yang kosong. 10 sorry 108 Oke, CDL 108. 108. Oke, kita letak sini. Kita letaklah subjek ini sabarlah konon kan. Boleh juga sebab ini kita apa? Boleh lah kalau guru bagi tahu lah subjek apa. Oke. Oke, sudah ada. Ini kalau ini mau kasih hias-hias boleh cikgu guna Canva kalau saya. Kalau mau kasih hias ini dia punya header. Oke, sudah ada CDL 108. Apa yang perlu cikgu buat ialah link ini, kelas code ini kita share dengan murid. Nah, ini code. Coba cikgu masuk. Ataupun saya bagi, ataupun bagi copy invite link. Oke, kita copy, kita bagi di apa? Di chat. Kita bagi di chat. Oke. Kita tengok siapa murid yang sudah masuk. Oke, kita siap, saya kasih masuk kasih keluar kode dia balik. Ini. Tahu sudah join kan? Masuk Google Classroom, join. Pakai D5. Kalau tiada Google Classroom, boleh install di Play Store, begitulah. Siapa tidak join, tiada dapat nota hari ini. Nah, keren. Oke, ada Kak guru masuk berjaya masuk? Siapa? Saya tengok ah. Oh, oke. Terima kasih Cigu-Cigu. Oke, nah tinggal sini ya. Oke, masuk saja. Oke, dan sekarang nih kita mau buat classwork. Katakan saya mau letak material. Material, saya masukkan di sini bahan CDL. Oke, bahan CDL nih di mana saya punya bahan apa? Cari dulu. Kalau simpan di drive lah. Eh, tidak. Saya rasa di drive sudah saya simpan apa? Nah, saya masukkan. Oke, ini bahan untuk buat Google Classroom, cikgu. Saya bagi to all student. Topik dia saya mau bagi create topik nota Google Classroom. Oke, classroom. Oke, pause. Oke, cikgu-cikgu yang sudah berada di dalam grup saya nih sudah dapat nota nih ya. Oke, sudah nggak cikgu? Coba dulu share sudah dapat yang sudah join. Ada kan? Adakah? Ada dapat? Bagi respon dulu. Oke, terima kasih. Oke, sana pandai sudah. Oke, next. Oke. Seterusnya, saya tunjukkan macam mana buat latihan. Oke, saya mau create sekarang. Em, mungkin kalau macam mana? Oke, pergi assignment.
Di assignment nih tadi saya cakap boleh ambil dari drive, boleh apa. Tapi hari ini saya akan kongsikan yang pertama. Menggunakan, kalau mungkin tidak ada guru bahasa Inggris di sini, dia minta murid untuk menghasilkan karangan mengenai uh, um, guru bahasa Melayu kah, tempat apa karangan, cara-cara menjaga alam sekitar. Ataupun setiap murid tuh dia bagi tajuk. Kita mau guru-guru ini boleh menghasilkan satu kompilasi karangan juga tahu. Apabila ada 42 orang murid buat di dalam GC ini karangan yang berbeza, contoh karangan yang berbeza. Kalau salah tadi saya cakap guru boleh perbaiki, minta tolong perbaiki semua tuh kan. Boleh hasilkan satu kompilasi karangan murid. Katakanlah SMK Perempuan Likas contoh dia. Dia boleh. Jadi ini hasil murid lah sudah. Jadi kalau kitab cetak dia sudah diperbaiki semua. Kan kalau kita guna di atas talian ini sedang edit juga. Tidaklah balik print, ubah lagi begitu. Oke, saya bagi contoh. Title, um, macam mana? Ke Esai. Esai lah saya ajar geografi kan. Nanti saya sila pula bagi apa? Esai geografi. Oke. Tapi saya hari ini saya mau guna daripada Drive dahulu. Jadi belum ada soalan lagi. Jadi cara dia ialah saya akan buat yang baru. Cara dia untuk buat baru, saya create baru. Ini Drive nih maksudnya sudah ada soalan, sudah kita masukkan dalam Drive. Jadi saya mau murid hanya hasilkan di Docs sahaja. Docs. Oke. Oke. Di sini saya minta uraikan cara mengatasi pencemaran sungai di kampung Anda. Itu kan? Oke. Macam mana untuk kita kasih share supaya semua murid dapat? Ah, kalau view saja, kan kita ada, kalau selalu kamu belajar di sini kan share. Aja dia tidak dapat apa. Oke. Di sini saja viewer saja. Macam mana kita mau semua boleh tengok. Oke. Di sini kan tadi student can make a copy for each student. Setiap student 48 orang tuh dia akan dapat ini soalan. Oke? Make a copy. Sudah tuh. Pergi di sini kita katakan topik, saya mau buat topik baru yaitu latihan esai. Oke. Sign. Oke, ada latihan esai sudah di sini. Oke, kita tengok latihan esai ini ada 175 orang ada 315 orang. Terima kasih. Oke. Jadi di sini 315 orang tuh kita boleh tengok tuh murid tuh sebenarnya walaupun dia belum send, kita boleh cek sama ada dia sudah mula buat ke tidak. Kita klik saja dia punya assignment tuh. Mungkin slow sudah saya punya line nih sebab tiba-tiba mati line sini menghujan bah. Jadi saya pakai data sudah. Di sini kita boleh tengok tuh ada penulisan murid ke tidak di sini. Ah, di sini nih. Nampak di sini nih. Itu cara kalau mau buat dalam Google Docs, oke? Kalau mau buat cerpen kah untuk bahasa Melayu semua boleh. Dan apabila nanti itu kan kita periksa kerja murid tuh kan sini tuh ada nama ada orang, ada nama murid tuh. Ada nama murid tuh di sini. Keluar satu-satu. Jadi senanglah. Nanti download saja pakai PDF. Oke. Cikgu Melani siap share screen full bahkan sekarang? Iya, dapat Oke, nampak. Oke, nampak. Oke, jadi sekarang apa-apa saya buka pun nampak sebab share screen full. Oke. Oke, di sini. Oke, seterusnya. Ini untuk Google Docs dan benda yang sama juga untuk slide. Oke. Tapi kalau kita mau murid tuh masukkan dia punya pembentangan, pembentangan. Jadi kalau mau masukkan pembentangan kita create sini, kita buat topik pembentangan murid. Boleh sudah guru-guru share murid ini bab 1, bab 2. Dan
Boleh juga satu grup nih, satu tugasan 2 orang. Kan kita ada belajar share tuh. Guru-guru tahu sudah bahkan macam mana guna share slide tuh. Kalau kita guna slide kan dalam Google Docs tuh berkumpulan nih kan, dalam kerja berkumpulan dia share dengan kawan dia tuh jadi boleh buat 4 orang, bukan sejadi kalau tidak siap di kelas boleh buat di rumah. Kalau tinggal type terutama macam Canva atau murid saya buat secara berkumpulan, guna handphone saja boleh buat secara berkumpulan. Share itu link saja. Jadi di sini pembentangan murid ini kita buat tugasan baru, assignment masuk di sini. Pembentangan murid. Tapi sini saya tulis saja masukkan pemben pem- begitu saja. Masukkan pembentangan Anda di sini. Nanti tuh murid masuk saja pembentangan dia ataupun link dia di dalam tugasan nih. Begitu. Dan satu lagi saya tambah lah, ekstra satu lagi. 3 menit. Saya tambah satu lagi. Banyakkah soalan Cikgu Melani? Cikgu Melani tidak dengar. Oke, kita pergi di... Sorry. Ada dua soalan, sorry ya. Ada dua soalan. Dia tanya sini, Cikgu, macam mana mau asingkan nota dengan assignment? Macam mana? Saya, Apa oh, tadi? Material tuh, Nina, buat topik. Material, kalau nota, material. Yang tadi itu awal-awal tuh yang saya bagi nota pasal Google Classroom tuh, kejapa nanti saya ulang balik lah yang itu. Oke, dan sekarang kita pergi di practice set, latihan objektif. Oke, assign. Jadi kita pergi di practice set. Jadi kita, oke. Ini contoh practice set yang saya buat. Contoh dia selama mana? Saya mau apa? Ah, buat. Ini saya bagi tugasan murid secara berkumpulan, dia orang type. Contoh dia nih. Hmm, yang mana saya mau bagi? Oke, oke. Ini macam kalau saya mengajar SPM Geografi, jadi saya mau tahu kelemahan murid mana lagi yang dia belum mahir untuk buat soalan mana pertama kali kedua begini. Nanti murid itu akan jawab di sini. Dia akan jawab lepas itu kita tahu mana murid yang salah, mana murid yang betul buat. Ini soalan objektif. Matematika apa-apa dia banyak juga struktur ada, esai ada di dalam practice set nih. Rujuk nota lah nanti aja gue. Oke, dan kita attach dia. Saya try lah, oke. Jadi kita boleh assign dan kita boleh buat bagi tahu juga bila last buat kasih siap kerja. Cikgu, kalau pertama kali kita gunakan ini bersama murid, jangan post saja Cikgu, post saja lepas tu tidak tindakan daripada guru. Bagi tahu murid, murid-murid semua masuk di Google Classroom Cikgu. Oke, kalau sudah 5 orang masuk, tahniah kepada karena telah masuk Google Classroom Cikgu. Oke, yang lain mana lagi? Mari kita masuk. Mari masuk di dalam Google Classroom Cikgu. Jawab soalan. Kalau macam cikgu lagi yang selalu ada yang selalu keluar lagi nanti masa sukan begitu kan? Sediakan kita boleh sediakan video dahulu di dalam Google Classroom nih. Nanti kita tinggal bagi latihan lagi dengan murid di kelas. Tanda dia murid sudah bukan saja laba keluar pergi sukan. Macam sebelum kita mula mengajar kita sediakan bahan dulu supaya murid bersedia. Lepas itu nanti tinggal buat lagi di dalam kelas. Oke. Apa tadi dia cakap tuh? Oh, bahan nih nak pergi material. Tadi tuh material kalau nota material. Dan banyak lagi lah sini. Quiz. Dan yang paling mudah lagi sekarang kalau kita buat di practice set nih, banyak AI buat soalan. Gemini lah yang terutamanya boleh membantu cikgu-cikgu. Kalau dalam Google Form lagi ada satu tuh. Ada satu apps di dalam delima nih. Conquer kah? Conquer kah? Dia boleh bantu guru
untuk sediakan Google Form. Dia jana 10 soalan terus. Jadi dalam Google Form tuh kan terus kasih masuklah di dalam Google Classroom. Ah, supaya apa tuh? Google Classroom supaya aktif lah Bang Google Classroom cikgu. Oke, ini kita create satu. Kita create satu lah question untuk apa? Untuk practice set nih, essay aja. Oke, new practice set. Cara buatan new practice set. Saya punya slow line saya betul. Oke, get start. Oke. Oke, tajuk dia CDL 08. Ah, ini boleh masukkan image semua nih ya. Jadi short answer, paragraph kita punya jawaban tuh macam mana. Oke, di sini kita tengok lagi. Di sini kita tengok. Boleh, ini boleh bagi tahu juga macam ini matematik punya rumus semua ini pun boleh ada di sini. Tapi ini tidaklah saya guna. Oke, cikgu-cikgu yang mengajar matematik boleh guna, boleh boleh tengok sini dan resource nih di sini boleh cari di internet. Macam mana tuh murid boleh cari jawaban di sini ya? Oke, lepas tu done editing. Kalau mau import soalan daripada yang sudah kita pernah buat dalam Google Form yang lama-lama tuh mau masuk di sini pun boleh. Ini tambah soalan baru. Oke, kita done. Oke, ini tuliskan nama cikgu dan mengajar di mana. Saya attach sini. Go to. Oke, done. Editing. Attach. Oke. Oh, missing correct answer sudah dia. Apa? Tidak mau ini. Ini kita pergi paragraf. Oke. Paragraf dan tadi dia pikir matematik kali attach. Oke, dan sudah attach tuh assign. Adakah yang try buat nih? Oke, coba cikgu try ini CDL 108 nih. Cikgu tulis, jawab, set ajar macam mana mau tanda. Lepas hantar, turn in, submit. Coba apa lepas itu saya review work. Kalau ada yang coba antar, siapa yang berada di Google Classroom sekarang nih? Ataupun saya punya line slow. Adakah? Oke, wih, 441 yang masuk sudah di Google Classroom. Coba aja dulu cikgu jawab di apa nih? CDL, apa nih? Soalan dalam practice set tuh dan turn in. Kita tengok macam saya ajar macam mana menyemak. Tidak. Kita review work. Kalau objektif nih, senang tahu nih. Kalau kita ada dia punya skema pemarkahan tuh kan boleh tahu sudah siapa murid lemah, siapa murid yang tidak lemah, siapa murid pandai begitu. Oke, kalau nanti cikgu-cikgu boleh coba lah. Ini Google Classroom banyak soalan di sini. Tengok ini senarai nama murid nih nanti kita boleh tahu problem one, problem two. Dia boleh bagi analisis nih. Dia macam analisis item Siapa murid yang betul semua tuh. Dan adalah list di sini. Dan kita boleh download dalam bentuk sheet juga begitu. Oke? Oke, kita 11 menit sudah kita pergi Q&A. Ada lagi pertanyaan kah tentang Cikgu Melani soalan? Ah, ada soalan dia di sini. Dia bilang, Cikgu tak boleh jawab practice set. Mungkin Tidak. ramai, ramai masuk. Coba. Oh ya Kak, tidak boleh. Coba saya tengok dulu mana Bo- sudah. Boleh, boleh. Kalau saya boleh, Oh, tapi kalau mungkin macam tuh, kalau ada ramai. yang dapat jawab boleh, boleh lah itu. Boleh, Coba kita tengok dulu. ya.
Sebab saya punya line pun tiba-tiba slow. Siapa nih ya? Tiba-tiba dia cakap salam kenal Cigo. Oke, terima kasih dari Pasir Mas, Kelantan. Oke, coba kita tengok dulu ini tugasan untuk CDL. Apa dia cakap? Ada kayak yang turn in? Saya punya Google Classroom hang. Sebab tidak pernah saya punya murid sampai 300 400 lebih tadi. Pernah sudah. Berapa kuota untuk untuk murid boleh masuk di dalam ini Google Classroom, Cikgu? Ada soalan tadi. Saya tidak, Kuota, itu pasal kota itu saya tidak pasti. Tapi setakat ini belum pernah lagi tidak penuh lah. Barangkali penuh nih, barangkali hari ini. Sebab, mungkin mungkin terlalu penuh hari ini kan? ini ada turn in. Oke, kita tengok ah. Oke, saya punya apapun tidak dapat apa sudah. Eh, oke, kita tengok. Oke, kita tengok kepada murid yang menjawab. Nah, dia punya loading student assignment nih dia slow hari ini. Selalu saya punya murid 30 begitu. Dia terus loading terlampau apa? Ya, mungkin terlalu ramai, terlalu meriah. Dia terkejut saya punya ada 5 hari ini. Ya, penuh. Dia full house, jadi dia terkejut. Iya, Oke, Cikgu, tapi siapa lah Cigu? Nanti sini iya. dia boleh semak nih. Ini. Ini Ah, contoh dia murid belum hantar, begitulah. Ini murid belum hantar nih. Ah, belum hantar. Di sini tidak pula murid yang hantar. Sepatutnya ada sudah di sini. Dia dia apa? Keluar. Tapi saya bagi contoh saya punya lah supaya cepat. Saya bagi contoh saya punya kelas. Oke, saya share balik saya punya PowerPoint. Ah, oh ya, Cikgu, sementara menunggu, ada soalan. Dia tanya, Cikgu Rosita, mungkin Rosita binti Muhammad Zaini. Macam mana guna kami assignment? 3 kali sudah dia tanya soalan ini. Oh, oke. Kami. Kejap, Ah, saya cari dulu soalan saya yang berkaitan dengan apa? Kejap, saya ambil satu. Oke. Itu dia apa tuh? Dia pakai PDF betul? Kejap, ada ke murid saya pakai PDF? Itu apa tuh kan? Itu soalan yang apa tuh? Itu mana? Itu soalan yang mau cek pakai itu PDF tuh. Dia PDF. Cikgu install itu kami. Kalau saya cari saya punya uh, jawaban murid PDF. Kita cari dulu ada kah jawaban murid saya PDF sini. Oke, ini soalan murid saya. Saya punya Google Classroom bersama dengan murid. Dan kalau masuk nih kan dia apa nih? Dia kalau kita masuk di Google Drive kan kita cari tuh Classroom dia di dalam satu folder tuh semua latihan dia. Coba saya cari PDF dulu. Di mana? Itu yang barangkali yang lama-lama punya. Sebab saya jarang sudah guna itu PDF pas sekarang. Saya guna terus ini kerja lapangan. Kita tengok dulu ada kamu murid antar apa? Itu nah PDF. Coba PDF. Korea lambat tuh. Coba. Oke. Nah ini kita buka. Kita buka ini. Eh, nah, ini kami ini saya sudah install. Kalau Cigu pergi pergi cari di internet lah kami ini kami. Saya pakai itu kami. Dia memang ada tuh. Ini kami, KEMI. Kalau pakai PDF. Nah, Cigu carilah ini kami. Kami. Nanti ada pen merah, pen biru deh tuh di sini. Tapi saya tidak dapat tunggu nih sebab dia lambat. Jadi makan ambil masa. Saya mau kasih terus juga yang lain lagi sebab 4:30 kita mau habis. Tapi nanti Cikgu tuh install kami lah. Nih nih. Ah, jadi kalau begini nih kita periksa lah. Tapi dia lambat aja Cikgu sorry. Ya, ambil pen merah. Kita beginilah. Nah, kita mau. Nah, begini kita cek tulis kah begitu. Beginilah ambil pen kuning.
Nah, lepas itu save. Di sini export, antar balik kepada murid. Oke, cikgu boleh try lah kami untuk periksa murid punya kerja. Tapi sekarang saya jarang sudah guna ini. Saya lebih kepada Google Docs, slide begitu. Oke, ini adalah pembentangan murid saya lah. Tapi paling yang ini 2022. Kalau yang baru-baru ini 4 case saya oke. Ini pembentangan murid. Contoh dia ini. Ah, ah, kenapa? Oke, ini saya banyak menggunakan apalah dan Google ini kerja lapangan. Oke. Nah, tengok murid saya 40 orang menghantar dan saya telan apa 4 orang. Ini semua nih satu kelas dapat masuk kah? Satu kelas dan inilah hasil kerja murid saya menggunakan Canva. Jadi apa tuh semua tersimpan di sini. Dia simpan sini rancangan saya pada awalnya saya akan compile dalam bentuk PDF dan ada himpunan koleksi murid untuk boleh buat rujukan seterusnya lah. Setiap tahun saya memang guna di sini. Nah, murid-murid ini memang hasilkan kerja lebih menarik daripada cikgu sebenarnya. Dan kamu akan rasa amazing dengan murid kamu sebenarnya. Lebih-lebih lagi, boleh buat kerja berkumpulan. Buat satu apa tuh dan kita boleh tengok juga progres murid. Begini sudah sampai begini sudah kita boleh tengok di sini apa yang orang buat nih. Oke. Em, Oke, kita eh, macam modal kan sudah habis masa kan? Oke, kita tisu. Oke, sudah itu ada pertanyaan lagi kah? Belum ada, Cikgu. Oke, thank you. Oke, kita pergi next lah. Oke, 4 atau 6 lah. Oke. Oke, cikgu dari saya, mari kita nih di Sabah ataupun bukan di Sabah, kita di seluruh Malaysia nih, mari kita tingkatkan penggunaan D5. Kita tingkatkan penggunaan pelantar D5, terutama yang belum pernah guna lagi. Oke, yang belum pernah coba. Kita coba dulu, cikgu. Kalau rasa memang susah, cikgu, mula-mula, tapi saya amat salut dengan kawan-kawan saya yang sudah kalau lama cikgu-cikgu berada lama lagi pensiun, cikgu-cikgu berada di bukan apa ataupun lama lagi berkhidmat di sekolah, mari kita coba mendigitalkan diri kita. Saya rasa kita tidak akan balik kepada yang lama. Kita digitalkan diri kita, lepas kita digitalkan diri kita digitalkan anak murid kita. Kadang-kadang ada murid yang dia tidak dia tidak mahir kepada akademik, tapi dia mahir kepada ini. Mungkin suatu hari nanti dia boleh jadi tukang buat poster semua daripada dia boleh dia sekurang-kurangnya dia boleh menggunakan komputer semua. Kita bantu murid kita, cikgu. Dan saya amat salut dengan guru-guru yang sudah bukan berumur senior lah daripada saya yang masih bersemangat digital. Saya amat kagum dengan mereka. Sebab mereka semangat belajar. Dan itulah dan seterusnya. Oke, last sudah nih kali. Oke, ada 198 orang. Cikgu masih berada di kelas poin saya. Saya mau minta kongsikan dapatan cikgu pada hari ini. Bolehkah? Oke, masuk sini. Oke, dan saya tekan. Apa yang cikgu dapat daripada perkongsian saya hari ini? Masuk di kelas poin balik tadi. Cikgu Sharon, ada Ah, pertanyaan oke, ada bolehlah kita pertanyaan Oke, dari kita boleh. YouTube, Cikgu Sharon. Oke, oke. Pertanyaan dia, macam mana nak create banyak subjek dalam satu kelas? Create subjek dalam satu kelas. Iya. Oh, bolehlah juga kalau mau satu kelas saja tapi banyak subjek. Bolehlah tadi buat topik-topik tuh tingkatan 1 elit, tingkatan 2 elit, tingkatan 3. Tapi kalau saya bagus buat ikut kelas.
Ikut kelas lebih lebih tersusun dia punya folder nanti di dalam classroom tuh. Hmm. Terima kasih semua. Oke, good luck dan jangan lupa create GC. Mari kita yang belum lagi ada GC, satu guru minimum satu GC ya. Dan lepas ini balik buat GC. Sekarang nih buat GC. Lepas itu minta murid apa masuk di dalam Google Classroom cikgu. Nanti cikgu akan tahu betapa seronoknya murid itu dan excited tuh murid-murid dia. Sebab kalau sekarang nih kan kamu dapat perasaan tuh kalau tuh cikgu bercakap saja di depan macam boring kan, murid perlu, dorang mau juga bergerak, kawan dia mau bercakap di depan. Sekarang murid-murid nih suka membentang, suka berkongsi, suka menulis. Kalau saya kalau mau tulis-tulis di depan tuh, saya ada satu surface, murid pergi tulis di depan, kasih peluang dengan murid. Mungkin ada murid-murid kita yang tidak pernah coba, kasih peluang dia. Ada murid-murid tidak pernah pegang komputer, bagi peluang dengan murid tuh untuk pegang komputer. Cikgu pun boleh kasih peluang dia. Oke, boleh bahkan kita sama-sama lah, semua sama-sama kita meningkatkan, kita mendigitalkan diri kita dahulu, baru murid. Saya pun sama-sama belajar, saya pun sama-sama belajar juga nih, dengan baru belajar. Oke, oke, saya close lah. Terima kasih semua. Terima kasih, Cikgu Sharon. Terima Ya, kasih atas belum perkongsian lagi yang apa? sangat baik itu. Ya, oke aja Pak. Kita tengok dulu apa lastnya nih. Oke. Habis sudah nih. Sampai sini Habis saja. sudah Oke. sampai sana Betul-betul. saja. Sangat menarik. Banyak nih yang Oke. cakap sangat menarik. Oke, tepat tipe lalas lah daripada saya. Terima kasih ya. Yang pertama, terima kasih sebab join kelas poin saya. Sudah sampai 200, limit dia 200 saja nih. Oke, dan terima kasih atas apa tuh sokongan daripada guru-guru semua. Dan first time kayaknya ketiga kali saya join CDL dan ketiga kali saya buat perkongsian di sini. Ini adalah yang paling tinggi dia punya apa? Dia punya peserta dan terima kasih semua dan dari harapan daripada saya semoga guru-guru uh, boleh gunalah Google Classroom nih. Sangat menarik cikgu. Mula-mula memang susah kalau yang baru mula, tapi lepas coba kamu akan rasa lebih mudah lagi. Terutamanya untuk murid lah, simpan data, simpan. Bukan saja untuk kerja muridnya, macam kita buat pertandingan kah, file kah, semua pun boleh guna Google Classroom. Oke, last daripada saya minta maaf kalau ada salah dan silap. Mungkin suara saya macam marah-marah, tapi tidak. Sebenarnya beginilah suara saya nih. Oke, saya minta maaf apa yang baik itu daripada di atas dan minta maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Selamat berpuasa semua dan terima kasih banyak-banyak. Oke, itu saja dari saya kembali kepada moderator. Terima kasih. Cikgu Sharon, ada lagi ini. Bukan juga lah soalan. Dia Ah, cakap dari YouTube. Dari Cikgu Raymond mungkin. Raymond Ting Ting. Dia cakap, boleh mungkin buat sesi kedua atau ketiga lain kali. Mungkin oke. mungkin memerlukan lebih lebih apa lebih lebih banyak pembelajaran. Biasalah ramai cikgu yang a little bit tertinggal dari segi digital kan, Ya. yang a little bit veteran dia bukan jauh hari digital, dia jauh dari digital. Jadi Sebenarnya Cikgu Melani saya tolong. rasa kan mula-mula di Google Classroom nih biasa sudah kita dengar, tapi sebenarnya masih ada guru yang belum tahu sebenarnya. Itulah tuh. Jadi itulah kita sama-sama belajar lah. Oke, oke. Ada lagi? Ah, untuk ini tidak lagi kebanyakan, thank you perkongsian yang menarik. Dan macam mana mau guna, itu sajalah. Jadi memandangkan sudah tinggal 4 menit lagi, mungkin ada last kayak ini pertanyaan. Tapi ada perkongsian menarik dari sini daripada Cik Encek dari YouTube. Ah, YouTube dia jawab, ada ada cikgu yang tanya tadi tentang kuota kan, tentang kuota. Ada oke. cikgu di sini, cikgu ayah, dia tulis hamba Allah saja. Dia jawab Google Classroom sendiri tidak mempunyai hard storan khusus, Oh, tetapi oke. ia bergantung kepada Google Drive yang disediakan Oh, melalui akun Google Anda. oke. Nah, Itu bagus. jawaban bagi yang Nah,
Saya lupa siapa nama Terima yang kasih, bertanya, terima ada kasih quote Cikgu. katanya. Ya. Dia tidak tulis nama dia, tapi terima kasih kepada hamba Ya. Allah ini. Terima kasih atas perkongsian yang menarik dan terima kasih. Terima kasih untuk Cego Sharon juga. Thank you sambutan yang meriah hari ini di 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 live di Google pun ada, di YouTube pun banyak, sangat banyak, sangat ramai, sangat meriah. Terima Thank kasih. you very much. Oke, untuk bagi saya, untuk terima kasih Pre Sharon, Cikgu Sharon, atas sesi hands-on online yang sangat bermakna, sangat mendigitalkan kita. Ayo semua rekan guru kita digitalkan diri kita supaya kita dapat mengajar murid kita yang semakin digital. Dan kepada rekan guru semua, link kehadiran sudah dikongsikan di chat di YouTube pun ada, tapi untuk makluman e-sijil mungkin akan mengambil masalah untuk masa untuk dijana disebabkan oleh had email harian. Jadi pihak CDL dia akan menghantar e-sijil secara beransur-ansur, dan kesabaran para guru yang mengikuti pada hari ini sangat-sangat diharapkan. Dan juga cikgu-cikgu, minggu depan seperti biasa CDL akan bersiaran pada hari Kamis pada jam 3 petang sehingga 4:30 petang, dan juga akan lagi perkongsian yang lebih menarik. Jadi sebelum kita akhiri sesi kita pada hari ini, saya mohon cikgu-cikgu yang ramai-ramai ini mungkin boleh buka kamera supaya kita ambil sesi bergambar. Ceria-ceriakan diri cikgu untuk kita bergambar. Jadi mohon bantuan Hazwani untuk ambil gambar ya Hazwani. Oke, tuan-tuan dan puan-puan boleh buka kamera. Pastikan cikgu-cikgu semua kekal senyum. Saya akan ambil gambar. Oke, ready? 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. Freestyle. 1, 2, 3. Alright, page kedua. Sekejap ya. Page ketiga. Oke, semua sudah. Saya serahkan kembali kepada Cikgu Melanie. Oke, terima kasih Hazwani. Untuk kali terakhirnya ada pengumuman daripada admin. Dia cakap, cikgu-cikgu, jangan risau, SPLKM kita akan diisi apabila cikgu mengisi Google Form yang disediakan dalam link kehadiran. Jadi jangan susah, kita akan ada kehadiran juga, link kehadiran akan terus pergi di CDL. So, itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada semua guru-guru yang joining, and especially kepada Cikgu Sharon meriah hari ini. Thank you very much kepada semua guru-guru. Thank you, semoga jumpa lagi. Thank you. Thank you Cikgu Malani. Thank you Pak Nelsi. Thank Oke, thank you you, semua. Bangai. Oke, thank you. Thank you, Mel. Thank you, Wani. Good job. Thank you. Thank you cikgu-cikgu yang lain. Terima kasih.